Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer tewriqt-agi n Bendemma n wass-agi n letnin, amenzu n yebrir 2024. S lferḥ d ameqqran ara wen-d-qeddmeɣ yiwet tḥawact isallen ɣef wayen d-iḍran dagi Tizi Uzzu, i d-iḍran i tamiwin n rrif n Tizi Uzzu, neɣ diɣen izemren ad d-yeḍru ar zdat, ladɣa les événements yeɛnan les galas d wayen ten-yettabaɛen. Ad nebdu imahat leqdic-akini neɣ taḥawact-akini ɣef wayen i d-yeḍran iḍelli dagi i temdint n Tizi Uzzu deg yiḍ, anda aṭas n lɣaci i yerzan ɣer la gare routière, l'ancienne gare routière n temdint n Tizi Uzzu, anda tella yiwet leblaṣa tura iwumi qqaren Barka Ayt Mangellat, anda i d-yella uɛeẓẓaḍ s ccna n yiwen unaẓur yettabaɛen, iḥemmlen aṭas yemdanen, wagi d Murad Gerbas. A wen-d-sekneɣ kan ttṣawer, ur d-neskan ara le gala, mais ad d-nesken lɣaci amek i d-rzan, acḥal i d-yerzan ar dinna. Ad ten-id-twalim, nedda yid-sen deg ubrid akkenni, deg uṣubbu armi d la gare routière. Ad twalim ttṣawer akkenni, donc, i d-newwi imi nerza armi d amkan. Voilà, ttṣawer, ḥawent cwiya s leɛqel, mais voilà, walit acḥal n lɣaci i d-nemlal deg ubrid, rzan ar dinna bac ad ḥeḍren, amek i s-qqaren, aɛeẓẓar s ccna-yakini. Teɣreq leblaṣa n Barka Ayt Mangellat, teɣreq s lɣaci i d-irezzun, d tirebbuyaɛ, wid d-iruḥen en famille, wid d-yewwin ula d igerdan, ladɣa tulawin, wwint-d igerdan yid-sent, rzan ɣer wemkan bac ad ḥeḍren aɛeẓẓar s ccna-yakini. Xas yeɛni llan imekwan nniḍen anda d-yettili uɛeẓẓar s ccna, akka am axxam n yidles n Mulud At Mɛemmer, anda iḍelli d Ḥasiba Ɛemruc i iɣennan. Dakini tettwalim d lqahwa dakini, llan wid yettruḥun ar lqahwi, voilà, la circulation automobile, akka d-tettwalim ttṣawer akini i d-newwi iḍelli, i d-yettbegginen lɣaci i d-yerzan s waṭas, ur tettafeḍ ara amkan anda ara teggareḍ ma truḥeḍ s tkeṛṛust. Voilà, attan tura newweḍ-d ar la place anda i d-nnejmaɛen ḥettutin akkit rrif la Seine, anda umbeɛd, bien sûr, ad d-icnu Murad Gerbas, akken t-id-annonci la direction de la jeunesse et des sports, d nettat i ixedmen leqdic-agi. Muqlet kan lɣaci yeččur i tama ɣer tayeḍ. Aṭas i d-yerzan, nniɣ-awen, llan les jeunes, llan wid moins jeunes, akka am nekki gar-asen. Voilà. Donc, rzan-d ar dinna bac ad walin Murad Gerbas. C'est gratuit, bien sûr. Voilà. Ttṣawer i wen-d-wwiɣ deg wemkan, akka tettwalim. Llan wid ixeyyren dakini d aman, tella, llan waman dinna, aman d laman. Dakini, akka ara d-twalim, dakini llan wid i d-iṭṭfen tiɣaltin, tiɣaltin dinna deg wemkan. Voilà. Donc, d tikini i d-ttṣawer d-wwiɣ ilmend n lgala-yakini i d-yellan, donc, deg uxxam, di lplaṣa n Mbarek Ayt Mangellat. Voilà. Donc, nettkemmil, bien sûr, ad nɛiwed ad d-nesɛeddi, ad nexdem une vidéo spéciale ɣef l'événement-akini, umbeɛd ara tt-id-nawi ɛla kulli ḥal. Voilà. Tura ad nɛeddi ɣer isallen nniḍen i d-nḥawec ass-akini, ass-akini d ass igi ad ilin, ad ketren les poissons d'avril, lmeɛna-s d akellex, wa yettkellix ɣef wa. Llan wid d-ittawin les poissons d'avril, ssexlaɛen, ttḥadaret. Il faut pas annoncer n'importe quoi i leɛbad, diɣen ḥadret. Llan wid ixellɛen mliḥ, zemren ad d-ggrin di sbiṭarat. Donc, poisson d'avril, ad s-tanonsiḍ i yiwen belli ruḥen-as yidrimen-is, neɣ kac ḥaǧa, yezmer ad ixleɛ mliḥ. Voilà. Tura ad nɛeddi ar kra n yisallen yeɛnan tarbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, neɣ i icudden ɣur-s, xas yeɛni mačči n la JSK directement, mais llan wid iɛeddan n la JSK, llan wid i d-isawin awal ɣef la JSK, ad d-nawi kra n wawal. Tamezwarut, Fawzi Musuni, amyurar ifazen zik n la JSK, i d-iwwin awal di les réseaux sociaux, anda i d-yenna belli takubbanit Mobilis tkuntakti-t-id bac ad yexdem imahat d la JSK. D acu yenna-d belli yugi, ur yeqbil ara ad yexdem d tnemhalt n terbaɛt n la JSK actuelle. Yenna-d ur yeqbil ara. Ɛli Fergani di tama-s yenna-d belli yewjed ma yella kuntaktin-t-id, ar tura ulac wi t-ikuntaktin. Yenna-d deg wawal i d-yewwi deg uɣmis Compétition i t-isteqsan, yenna-d belli netta yewjed bac ad ixdem di terbaɛt la JSK, ad iɛiwen la JSK, anda i d-yenna lḥala-s ur tessefraḥ ara. Voilà. Ma neqqel-d ɣer terbaɛt n la JSK, deg mi d-nnan s wudem unṣib belli Zafour dayen iruḥ, donc Brahim Zafour, le manager, l'ex-manager général n la JSK, netta iruḥ. D acu, yeffeɣ-d deg uɣmis Compétition belli atan tarbaɛt n la JSK, neɣ tanemhalt n la JSK, thegga-d ad d-tawi yiwen umɛawen i usleɣmay Ɛezdin Ayt Judi, ɛla ḥsab Compétition i d-yeffɣen iḍelli, yenna-d Mass Behlul i s-qqaren, yeqbel, qeblen, ssawḍen ar mazal kan ad stenyin leɛqed bac ad d-iruḥ ad yurar, ad yexdem, ad iɛiwen tarbaɛt la JSK, ad iɛiwen surtout asleɣmay Ɛezdin Ayt Judi comme un adjoint. Di lweqt-ihi, di les réseaux sociaux, aṭas n wid yettkemmilen kkaten-d di tnemhalt n la JSK, u ṭṭalaben bac ad ruḥen akk yimḍebbren i yessawḍen la JSK ar lḥala-ines n tura, anda i tikkelt nniḍen, xas yeɛni attan i le milieu du tableau, deg umkan wis 10, meɛna iɣaḍ-iten lḥal imi i tikkelt nniḍen télémini la Coupe d'Algérie, u diɣenni ur tettizmir ara bac ad teṭṭef amkan di le podium bac ad d-tekki i les compétitions africaines. Nutni, ɛla ḥsab-nsen, ayakini d lexsara, d ayen n diri i la JSK. Donc la direction n la JSK ṭṭalaben imḍebbren-ines ad ruḥen ad beddlen wiyaḍ, u ṭṭalaben di Mobilis i yeqqlen tura d nettat i ikesben takebbanit n la JSK, la SSPA, bac akkenni ad testixer imḍebbren i yessawḍen ɣer lḥala-yakini. Voilà, d wakini i d isallen essentiels i yeɛnan la JSK. Bien sûr, kul ma yella kra d ajdid, ad awen-t-id-nawi, awen-t-id-nawi. Qqimet di Kabylie News Télévision. Tanemmirt. Nettkemmil deg isallen nniḍen. Nettkemmil deg uɣmis-nneɣ n wass-akini amenzu n yebrir 2024, bac kan ad d-nini uqbel ad nqeddem ɣer wayen nniḍen, belli tarbaɛt tulawin n la JSK, antad wwint championnat d'hiver, imi urarent setta temliliyin, u rebḥent i setta temliliyin, wwint-d 35 n yiswiyen, wwin-asent-id, tirebbuyaɛ nniḍen, wwin-asent-id yiwen n yiswi. Vraiment, ça marche très bien, amer ukan d nutenti ara yetturaren i l'équipe senior n la JSK. Nettkemmil. Iḍelli, deg unnar umenzu n novembre, urarent tfurciḍin, tɣenjawin akked tḍebsiyin, imi d-yella méga, akken semma méga ifṭar, i d-ixdem yiwen le centre, qqaren-as centre Créa, akked tidukla iwumi qqaren Kafil Yatim, c'est-à-dire yettazzalen ɣef igujilen. Aṭas i d-yerzan ar dinna, nwala ttṣawer i d-yeffɣen, ula d lwali yeḥḍer, u d imḍebbren n la JSK, aṭas n wid i d-yerzan ar dinna, ḥeḍren-d, donc, imensi-yakini n Remḍan, donc, c'est un ifṭar, anda aṭas n wid i d-iruḥen ar dinna bac ad feḍren, imi yuddan ccix d asawen, bien sûr. Voilà, c'est une bonne initiative d lɛali, surtout aɛiwen n igujilen. Akka am win i d-iḍerrun di Makuda, Makuda anda tettkemmil lebni yiwen uxxam i tlata igujilen, sin warrac akked yiwet teqcict, bennun-as axxam dinna, atan ileḥḥu, yettbin-d, yebda yettbin-d uxxam-nni. C'est une solidarité d lɛali, amer ad tkemmel akka. Xas yeɛni zik déjà, tmura n Leqbayel, i tudrin n Leqbayel, xeddmen ayakini. Ticki yiwen ixuṣ, ur yesɛi ara axxam, bennun-as, at taddart ttdakkalen-as, bennun-as, ttɛawanen-t bac ad yebnu axxam i tarwa-ines. Donc, ttuɣalin ɣer, amek i s-qqaren, leɛwayed n zik n tmurt n Leqbayel, d lɛali win ara tent-id-yeḥyun. Nettkemmil. Ass-agi deg uxxam n yidles Mulud At Mɛemmer ad tecnu Bahǧa Raḥal akked Muḥemmed Ḥemmar di ṣṣala tameqqrant neɣ la salle de spectacle akken s-qqaren. Donc wid yebɣan ad rzun, ad d-ḥeḍren aɛeẓẓar ccna dinna ɣef 9 d uzgen ay bdun ccna. D acu kan s lexlaṣ, s 500 idinaren, win yebɣan ad iruḥ ad d-iḥḍer aɛeẓẓar s ccna-yakini deg uxxam n yidles n Mulud At Mɛemmer. Di tama-s, les galas yettheggi ad ten-ixdem Lewnis Ayt Mengellat dakini di Tizi Wezzu, niqal di la salle Taẓrut. Taggara yeffeɣ-d lexbar belli, u yenna-t-id Lewnis Ayt Mengellat ula d netta s yiman-is, di yiwet la vidéo, yenna-d finalement ad yecnu ass n ṛebɛa d 5 yebrir di la salle OMS Lusif Ḥamani, akka i s-tewwi isem boxeur yettwassnen Lusif Ḥamani. Donc, mačči di ṣṣala n Saɛid Taẓrut, win yebɣan ad iḥḍer ccna-yakini n Lewnis Ayt Mengellat, ass n ṛebɛa akked 5 yebrir deg yiḍ, bien sûr. Nettkemmil. Dima deg wayen yeɛnan ccna, Ɛebbas At Rzin ad yecnu azekka n 2 yebrir di Bwira ɣef 10 d asawen di la salle n théâtre régional Ɛmer Laskri n Bwira, iwumi qqaren zik la salle Rric. Win yebɣan le genre n ccna n Ɛebbas At Rzin icuban win n Crif Xeddam, arzut ɣur-s bac ad d-tḥeḍrem aɛeẓẓar s ccna dinna. Tanemmirt, nettkemmil. Ad nfak s usmekti n nniṣab n zakat lfitr, amek i d-yeffeɣ aseggas-akini. Donc, normalement, ɛla ḥsab lwizara, wizarat ddin, neɣ les affaires religieuses, nnan-d belli azekki n Remḍan, n lɛid, 150 idinaren i uqerruy, wi yebɣan ad izekki, d lwajeb ad izekki, kra n win yuẓamen ilaq ad izekki, win ay izekkin ad izekki diɣenni ɣef arraw-is, ɣef imawlan-is, kul yiwen ad yefk fell-as 150 idinaren, win i d wi yuẓam, if ara yefk 150 idinaren. Teffeɣ-d diɣenni une polémique, est-ce que ilaq ad ten-fken, ad fken d idrimen, neɣ ad fken d lmakla, meɛna-s ad d-taɣeḍ kilu lɛes, kilu n llubya, neɣ akka شي حاجة akkagi. Kul yiwen amek yeqqar. Nekni dakini, di temdint n Tizi Uzzu, di lǧameɛ ameqqran Ccix Arezqi Cerfawi, limam n lǧameɛ-akini, Ccix Racid, yenna-d, lɛulama ftan-d belli zemren ad fken zzakat-akini d idrimen, u zemren ad d-awin idrimen-nni ɣer les caisses ixedmen, tibwaḍin ixedmen dihna di lǧameɛ, bac akkenni ad gren idrimen-nni dinna uqbel 27 n Remḍan, bac umbeɛd tella yiwet, la commission ad d-tejbed idrimen-nni, ad d-tawi la liste n wid ixuṣṣen, ad sen-bḍun ayen d-ikecmen deg idrimen, u ad ɛeggden di lferḥ ɣef waya i t-tebna. Voilà, d waki kan i si ara nfak tadwilt-nneɣ ass-akini. Ma yella kra d ajdid, bien sûr, ad t-id-nawi sya ar tameddit. Tanemmirt-nwen, ar tufat.